Вӑрмарти вӑтам шкулта вӗренекенсем самбо енӗпе Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри шкул лигинче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пысӑк ҫитӗнӳпе спортсменсене Николай Владимиров сенатор саламларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл «Разговор о важном» урок ирттерчӗ, граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Шкулсенче кашни эрне «Разговор о важном» урокран пуҫланать. Вӗренекенсемпе тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем тӗл пулаҫҫӗ, пӗлтерӗшлӗ темӑсене хускатаҫҫӗ. Хальхинче ҫак урока вунпӗрмӗш Б классемпе Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров ирттерчӗ. Ҫӗршыв Конституцине йышӑннӑранпа кӑҫал 30 ҫул ҫитет. Ҫавна май сенатор патшалӑхӑн тӗп докуменчӗ пирки тӗплӗн каласа кӑтартрӗ, Федераци Канашӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Саккуна пӗлекен ҫынсем хӑйӗн пурнӑҫра нумай ӗҫсем тума пултараҫ, тӗрӗс ӗҫсем тума пултараҫ. Ҫав япала тӗрӗс туни питӗ паллӑ, питӗ кирлӗ. Мана паянхи урок питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн патне сенатор килнӗ. Вӑл ҫӳллӗ шайри пысӑк ҫын, пирӗн патне кашни кун микрофонасем килмеҫҫӗ те ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ӑна итлеме питӗ интереслӗ пулчӗ. Вӑл питӗ кирлӗ япаласем ҫинчен каларӗ пире, нумай патшалӑх йӗрки ҫинчен каласа пачӗ. Эпир те ӑна питӗ тимлӗ итлесе, астуса юлас тесе итлерӗмӗр. Николай Владимиров ҫавӑн пекех Пӗтӗм Раҫҫейри самбо шкул лигин ӑмӑртӑвне хутшӑннӑ спортсменсемпе тӗл пулчӗ. Вӑрмар команди тупӑшура кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Вунпӗрмӗш класра вӗренекен Артем Петров вара хӑйӗн виҫе ушкӑнӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк самбӑна виҫҫӗмӗш класран ҫӳрет. Самбо мана пурнӑҫра питӗ нумай пачӗ, питӗ нумай юлташ тупрӑм самбона ҫӳресе. Халӗ самбо мана лайӑх формӑра пулӑшать тыттарма. Ҫав вӑхӑтрах хамӑрӑн тренерсенчен калас килет. Манӑн чи пӗрремӗш тренер Иван Николаевич, иккӗмӗш вара Ульянов Лев Кузьмич. Эпӗ вӗсене питӗ хисеплетӗп. Мускавра иртнӗ тупӑшура тӗрлӗ регионти вунӑ пӗрлештернӗ ушкӑн ӑмӑртнӑ. Ҫӗршыв тӗп хулине кайиччен Вӑрмарсем республикӑра ҫӗнтернӗ, унтан Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Ҫитӗнӳре, паллах, тренерсен тӳпи пысӑк. Группӑна пуҫтаран та пӗчӗккисене вара ҫавсенчен вот 11 класс пулса каҫ вара вӗсем уже кандидат мастера спорта выполнять тӑваҫ. Президентская стипенди питӗ нумай ача ман группӑран илекен пур. Раҫҫей сенаторӗ спортсменсене тав ҫырӑвӗсемпе тата укҫан премипе хавхалантарчӗ. Вӑл шӑпах «За самбо» федераци проектне ертсе пырать. Николай Владимиров ҫавӑн пекех харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе килнӗ ҫынсене йышӑнчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисене пулӑшасси, ҫулсене юсасси, шыв кӗртесси тата ытти пирки те сӑмах пычӗ. Вячеслав Васильев Кивӗ Вӑрмарта шыв башни тата клуб тӑвас нушапа килнӗ. Ялта пин ытла ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа икӗ объекчӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн ялти хӑш-пӗр урамсем совхозӑн скважининчи шывпа тивӗҫтеретпӗр. Совхоз паянхи кун хӑй ӗҫлемест, ҫавӑнпа башньӑна скважинӑсене йӗркеллӗ пӑхса тӑрайман пирки пире шывпа тивӗҫтерес пирки ҫитменлӗхсем пур. Ҫавӑнпа эпир ялта ҫӗнӗ башня тума шутлатпӑр. Николай Владимиров сенатор кашни ыйту тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.